Fe drown ni nôl at epistol Paul at Colosiaid, a'r adnodau fydd dan sylw heno, fydd adnodau 22 o'r 3 benod hyd at yr adnod gyntaf yn y 4 benod. Lle mae Paul yn dweud hyn: Chwi gaethweision I fydd hewch ym mhob peth i'ch meistri daearol, nid ag esgus o wasanaeth fel rhai sy'n ceisio plesio dynion, ond mewn unplegrwydd, calon yn ofn yr arglwydd. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, gweithiwch a'ch holl galon fel i'r arglwydd ac nid I neb arall. Gwyddwch mai oddi wrth yr arglwydd a byddwch yn derbyn yr etifeddiaeth yn mobor, gwasanaethwch Grist eich meistr chwi, oherwydd y sawl sy'n gwneud cam fydd yn derbyn y cam yn ôl, nid oes ffafriaeth. Chwi feistri, rowch i'ch gaethweision yr hyn sy'n gyfiawn a theg, gan wybod fod gennych chwythau hefyd feistr yn y nef. Ac os ych chi am un adnod yn destun, yr adnod ola a ddarllenwyd gaiff fod yn destun I ni, ac yn fwy penodol yr ail hanner, gan wybod fod gennych chwythau hefyd feistr yn y nef. Ac os ych chi moyn teitl i'r bregaeth heno, dyma'r teitl: Iesu Grist, ein meistr yn y nefoedd. Mae rai wythnosau wedi mynd ers I ni edrych ar y Colosiaid gyda'n gilydd, ac felly mae'n rhaid I fi atgoffa chi o ble ydyn ni yn yr adran yma. Mae Paul wedi dechrau a ail hanner yr epistol lle mae'n canolbwyntio ar sut dylai'r Cristion fyw. Mae'n atgoffa nhw ar y dechrau eu bod nhw wedi marw i'r byd yma. Marw I bechod, ac mae bywyd nhw mewn gwirionedd yn y nefoedd. Ond, I ni dal yma yn y corff. A sut dyn ni fyw tra bod ni yn y corff? Wel, mae yna bethau I roi heibio, a mae yna rai bethau I geisio. Mae yna ddillad I roi heibio, a mae yna ddillad I wisgo. Ac yn yr adran dan sylw, y nawr, mae e'n dod at y teulu. Dyna ble buon ni y tro diwetha. Ac mae Paul yn atgoffa pob un o aelodau y teulu, gwragedd, gwir, plant, rieni, bod na ddyletswyddau arnyn nhw, pethau iddyn nhw I wneud. A mewn gwirionedd, mae Paul nawr yn parhau ar un thema yma o shwt I fyw yn y teulu. Oherwydd, yn y teuluoedd yr adeg yma, fe fyddai gaethweision, slaves, a meistri. I ni'n gwybod un o'r meistri, Philemon oedd achos mae yna lythyr personol yn mynd I ddod ar ôl Colosiaid I Philemon. Ac oedd gaethweision gydag e ac eraill yn yr eglwys. Ac mae Paul yma yn dweud wrthyn nhw sut dylen nhw fyw. A mewn gwirionedd, mae yna dipyn o sylw yn yr epistolau i'r mater yma. Mae'n amlwg fod llawer o'r Cristnogion oedd yn byw yn y ganrif gyntaf yn weision neu yn gaethweision. Nawr, cyn ei bod ni'n mynd ymhellach, mae yna broblem neu cwestiwn sydd yn codi ac mae rhaid I ni ddelio ag e. A mae'n hawdd I ni cael ein tynnu gan y cwestiwn hyn a dydw I ddim am cael ein hynny gan y cwestiwn. Sef yr holl fater yma o gaethweisiaeth
yn y Beibl ac yn y Testament Newydd? Ydy'r Beibl yn cymeradwyo gaethweisiaeth? Does the Bible condone slavery? A mae hwn yn rhywbeth mae pobl yn hoffi codi yn dydy. A fel wy'n dweud, dwi ddim moyn cael fy hynny i mewn i hyn. Yn awr fe allwn ni. Allwch chi ddarllen tipyn arno fos ystwythordeb gyda chi. Gai jyst dweud hyn, ffrindiau, cyn bod ni'n mynd ymlaen ar prif beth. Dyw Paul ddim yn cymeradwyo gaethweisiaeth. Jyst achos mae'n siarad ar meistri, jyst achos mae'n siarad ar gaethweision, dwi ddim yn golygu fod Paul yn cytuno gyda gaethweisiaeth. Dyna oedd y sefyllfa yr oedd Paul ynddo. Roedd pethau fwy pwysig gyda Paul i ddelio ag e. Mae'n bwysig i Paul bod y gaethweision yn ymddwyn yn y sefyllfa maen nhw ynddynt fel Cristnogion. Mae'r Beibl yn condemnio gaethweisiaeth. The Bible condemns slavery. A dim ond dylanwad Cristnogaeth yn y pen draw sydd yn gallu cael gwared ar gaethweisiaeth. A dyna beth ddigwyddodd, wrth gwrs, yn hanesyddol. Felly gadael y mater yna am nawr. Nawr, cwestiwn fwy pwysig. Sut mae Paul yn delio gyda'r mater? Be sydd ganddo fe ddweud wrth gaethweision felly? Sydd yn yr eglwys yng Ngholosiaid. Be sydd ganddo fe ddweud wrth y meistri, the masters? Rhywbeth i ddweud wrth y gaethweision, rhywbeth i ddweud wrth y meistri. Wel, allwch chi ddweud, mae'r un peth sydd ganddo fe i ddweud wrth y ddau. A dyma mae e'n dweud wrthyn nhw. Mae ganddyn nhw hefyd feistr. Wrth y gaethweision, mae e'n dweud mae gyda chi feistr arall. Meistr mwy. Ac wrth y meistri, mae e'n dweud wrthyn nhw hefyd. Cofiwch, mae gyda chi feistr hefyd. A mae e'n dweud wrthyn nhw beth yw awblygiadau o hyn. The slaves have a greater master, and the masters themselves have a master over them. And he works out what the implications of this means. Sut maen nhw i fyw i bywyd. Nawr mae werth i ni ofyn y cwestiwn, beth yw hyn i ni? Achos neb yma yn geithwas. Does neb yma yn feistr chwaith. Does dim gaethweision gyda ni yn ein cartrefi ni. A dyn ni ddim yn cytuno gyda hynny. Mae e'n drist i ddweud, fe'n sonia sy'n ynglyn â gaethweisiaeth, yn mynd oherwydd dylanwad Cristnogion a Christnogaeth, ond mae'n drist i ddweud bod gaethweisiaeth dal yn y byd, a dylen ni fod yn erbyn hynny. Ond beth allwn ni ddysgu o hyn? Wel, yn syml iawn, mae'r egwyddorion sydd gan Paul yn egwyddorion sydd yn addas ac yn berthnasol i bob un ohono ni. Ac mae'r oblygiadau yr egwyddorion hynny yn ymarferol iawn. The implications of the principles that Paul lays here are relevant, very practical to us as well. Gan i weithio mas beth mae Paul yn dweud fan hyn. Am y 3 datganiad sydd gen i hyn o, 3 gosodiad wrth i ni fynd trwy hyn. I ddechrau, yn syml iawn gobeithio, gan i ddweud hyn. Mae gan y Cristion feistr. Iawn, digon syml i ddechrau. Mae gan y Cristion feistr. The Christian has
y meistr. Iesu Grist, wrth gwrs. Ffordd arall o ddweud hynny, y mae pob Cristion yn was, neu'n gaethwas i Iesu Grist. Sylwch ar yr adnodau, adnod ein testyn ni, gan wybod fod gen eich chwythau hefyd feistr yn y nef. Chapter 4 and verse 1. Wedyn ni, hefyd 24, gwyddoch, mae oddi wrth yr arglwydd y byddwch yn derbyn yr etifeddiaeth yn wobor, gwasanaethwch Grist eich meistr chwi. P'na i chi'n gaethwas, neu p'na i chi'n feistr? Mae gyda chi feistr. A nynau hefyd, mae gyda ni feistr heno. Lle ddyfynnu mwy adnodau i chi, i brofi y pwynt hyn. Judas, epistol neu llythyr Judas ac adnod 4. Oherwydd y mae rhywrai wedi llithro'n llechwraidd i'ch blith, rhai y mae'r farnedigaeth hon arnynt wedi ei chofnodi ers talwm, mae pobl anniwiol ydynt, yn troi gras ein Duw ni yn anlladrwydd ac yn gwadu ei hunig feistr ac arglwydd Iesu Grist. Mae Judas yn dweud fyna yn digon clir fod Iesu Grist yn arglwydd ac yn feistr. Chi'n cofio geiriau Iesu Grist yn Iowan pennod 13 ac adnod 13. Yr ydych chwi yn meddwl fe wrth i ddisgyblion yn yngalw i yn feistr. A da y gwnewch chi hynny. You call me master, and you do well to call me that, Jesus said. Chi'n cofio Iesu ar geiriau enwog yna ar ddiwedd Mathew 11. Deiwch ata fi bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi esmwythaf arnoch. Cymerwch fy iau arnoch. Take my yoke upon you. Na, pwy sy'n cymryd yoke? Wel, os chi'n cymryd iau, i'ch chi'n dod y dan awdurdod rhywun arall. Mae yna feistr arnoch chi os ych chi'n cymryd iau arnoch chi. Mae'n wir i ddweud bod rhaid i ni gymryd Iesu Grist i ddewis yn feistr. I ni'n cymryd yr iau arno ni ein hun. Mae hynny'n wir, ond mae'n hefyd yn wir i ddweud bod Iesu Grist wedi ein dewis ni i fod yn gaethweision iddo fe. Mae wedi ein prynu ni, yn dydy e. Dyna'r gair mae'r Testament Newydd yn dweud. Mae Iesu Grist wedi ein prynu ni os i ni yn Gristnogion. Dyna beth o'ch chi'n neud i gaethwas. Roeddech chi'n prynu. O'ch chi'n mynd i'r farchnad ac o'ch chi'n prynu caethwas. A dde caethwas yna yn eiddo i chi. O'ch chi wedi prynu. You bought a slave. A mae'r Testament Newydd yn dweud bod Iesu Grist wedi'n prynu ni. Fe yw ein meistr, i ni'n eiddo fe. Mae wedi'n prynu ni'n ddrud. Mae wedi'n prynu ni a'i waed. Fe gostiodd ei fywyd iddo fe. Fe yw ein meistr os i ni'n Gristnogion i danu awdurdod i ni i fyddhau iddo fe bellach. Mae hawliau gydag arno ni. Mae gyfraith arno ni os i ni yn Gristnogion. Ac mae hynny'n atgoffa ni wrth gwrs o rhywbeth pwysig. Mae wedi'n prynu ni o gaethiwed arall. He has bought or redeemed us from another slavery. We used to be masters to another, or slaves to another master. Dyna oedd ein sefyllfa ni yn dyfe. Mae Paul yn sgoffa yn fwy clir o hyn yn Rufeiniaid. Pwy oedd arfer fod yn feistr arno ni? Well, Romans 6. If you want to follow Romans 6, let me just read a few verses there. 18. Romans 6 and verse 18. Cawsoch eich ryddhau oddi wrth bechod,
ac eithwch yn geithion i gyfiawnder. Adnod 20. Pan oeddech yn gaeth i bechod, yr oeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. Adnod 22. Ond yn awr yr ydych wedi eich ryddhau oddi wrth bechod a'ch gwneud yn geithion i Dduw. Roedd adeg pan roedden ni'n gaeth i bechod. A dim ond dau opsiwn sydd i chi'n gweld yn ôl y Testament Newydd. Naill ai ni'n gaeth i bechod, neu ni'n gaeth i Iesu Grist. Mae Paul yn mynd ymhellach yn Effeithiaid pennod 2 ac adnod 2, Ephesians 2, and verse 2. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod, sylwch y gair, mewn i fuddod i dywysog a lluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith, yn yr rhai sy'n anifydd i Dduw. Roeddech chi arfer fod, chi Cristnogion yn Ephesus, roeddech chi arfer fod yn gaeth i'r diafol. Ond chi wedi cael eich ryddhau. Chi'n gweld, ffrindiau, mae'r byd a'r celwydd yma yn twyllo ei hun, yn meddwl bod y byd yn rhydd. Ni'n gweld yn ystod wythnos sydd wedi mynd heibio yn dyn ni. I ni'n rhydd, i ni'n gallu wneud beth ni moyn. The word likes to boast that it's free. But it's nonsense. We are not free at all. We are slaves by nature to sin and to the devil. I ni'n gaeth i nwydau ni a'n chwantau ni wrth naturiaeth. Dyn ni ddim yn gallu dod yn rhydd. Mae'r syniad yma bod ryddid gyda ni yn dwyll. Naill ai diafol, neu yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio beth mae Iesu hun yn dweud. Mae'n dod i fel hyn, yn eitha treiddgar. Ni ellwch wasanaethu 2 feistr. Dyna fe, you can't serve 2 masters. A dim ond 2 sydd, chi'n gweld. Dyna'r opsiwn mae Iesu Grist yn dweud. Ond chi ddim yn gallu gwasanaethu'r 2. Naill ai chi'n gwasanaethu Duw, neu chi'n gwasanaethu Mammon. Mae'n wir, ynddo fe? Dyna ni'n gweld. Mammon, wrth gwrs, yn cynrychioli arian, a phleser, a fi, a uchelgais, a pethau hynny i gyd. Yn gwestiwn treiddgar yn diwyn i gyd. Pwy ni yn gwasanaethu? Pwy yw'ch y meistr chi heno, ffrindiau? Pwy yw fy meistr i? Pidwch roi'r ateb i ni'n disgwyl, rowch yr ateb yn onest. Pwy yw fy meistr i? Y fy Manon, fel y byd? Neu Duw, yr arglwydd Iesu Grist. Ail bwynt. Sut feistr yw e? Mae'r Cristion a meistr Iesu Grist. Wel, sut feistr yw e? Cyn bod ni'n mynd mlaen i hynny, mae eisiau just ateb y cwestiwn hyn. Sut feistr yw pechod? Wel, mae Paul yn dweud hynny. Mae pechod yn feistr diflas. Oherwydd mae'n talu marwolaeth. Cyflog pechod yw marwolaeth. The wages of sin is death. Yn dyn ni wedi gweld hynny, ffrindiau, yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Lot o'ch chi'n gwybod am y cyfreithiau sydd wedi pasio yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio yn Llundain, yn San Steffan. A beth ni wedi pasio yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio? Ni wedi pasio deddf sydd yn neud yn haws i wragedd i lladd i plant i hun. A ni wedi neud yn haws i bobl i lladd hen bobl. Beth yw cyflog pechod? Marwolaeth. Marwolaeth i blant bach, marwolaeth i hen bobl. Dyna beth mae pechod yn talu. Dim byd arall. Marwolaeth. Ond beth am yr arglwydd Iesu Grist? Sut feistr yw e? Wel, allwn ni ddweud sawl peth amdano fe, ond ni'n mynd i gyfyngu jyst beth sydd gyda Paul fan hyn yn yr adnodau. 3 pheth gaf i nodi am y meistr yma sydd gyda'r Cristion. Peth cyntaf yw hyn. Mae e'n meistr sydd yn gweld. He is a master who sees.
He sees everything. He is a master who is in heaven. Chi'n gweld hwnna? Adnod 1 o penod 4 eto. Gan wybod fod gen eich chwythau hefyd feistr yn y nef. Yn y nefoedd. Fe, yr arglwydd, yr un sy'n gweld popeth. Dwi ddim fel meistri daearol. A meistri daearol ddim yn gallu gweld popeth. Dim ond rhai daearol i nhw. Ond hwn, does dim modd cuddio dim byd oddi wrtho fe. Mae lygaid e'n gweld popeth. Mae'n gwybod pob peth. Mae ym mhob lle. Mae'n sylwi ar bob peth. Mae'n cofnodi pob peth hefyd. Dyma rhywbeth i'r gaethweision yma yng Ngholosiau i gofio. Mae'n siŵr bod ei bywyd nhw'n anodd. Oedd lot yn nhw'n dioddef. Rwy'n siŵr gan ei meistri nhw. Oedd bywyd yn galed. Ond mae Paul yn ysgrifennu atyn nhw'n dweud, cofiwch hyn, mae'ch gwir feistr yn y nefoedd yn gweld popeth. Mae'n gweld bod chi'n dioddef. Mae'n gweld bod chi'n derbyn cam. Mae'n gweld bod chi'n neud yn dda. Nad yw'ch meistr daearol ddim yn gweld hynny. Mae'ch meistr yn y nefoedd yn gweld. Mae'n gweld y drwg hefyd. Y meistr yma. Dyn unig mae'n gweld beth ni'n gwneud yn dda, ond mae'n gweld hefyd beth ni'n gwneud yn ddrwg. Dyma'r cyfrinach Joseph yn dyfan yr Hen Testament. Yn cofio bod Joseph wedi cael ei werthu i fod yn geithwas yn yr Aifft, i ffwrdd o'i deulu. A diodde, chi'n gwybod, yn diodde lot yn oedd Joseph. A cael ei werthu i Potiffar. A wedyn graig Potiffar. A wrenydd ddrwg yna, yn trio cael ar ben ei hun ac i wneud rhywbeth na ddyle fe wneud. Ac oedd cyfle gyda ge i wneud a bydde neb yn cwestiynnu. A dyma Joseph yn ateb fel hyn. Pa fodd y gnaf y drwg hwn yn erbyn Duw. Mae Duw yn gweld. Wi fan hyn ar ben fy hun. Ond mae fy wir meistr yn y nefoedd mae'n gweld. A beiddiau e ddim gwneud hynny. A fe sy'n yna hefyd, dyn ni byth ar ben ein hun i chi'n gweld, fel Cristnogion. Mae'r arglwydd yn gwybod. Mae'n gweld. Mae'n sylwi ar bob peth. A falle bod yna gysur i ni, mae yna gysur i ni, fel oedd i'r gaethweision hyn. Mae'n gweld ein munudau i gyd. Mae'n anogaeth i ni fan hyn. Mae Iesu Grist yn gweld pob peth i ni'n neud. Ond mae'n rybydd yma hefyd yn dos e. Mae Iesu Grist hyd yn oed yn gweld y drwg i ni'n gwneud hefyd. Felly mae'n feistr sydd yn gweld. He is a master who sees. Yn ail, mae'n feistr sydd yn dial. He is a master who avenges. A 25, sylwch ar beth mae'n dweud. Oherwydd y sawl sy'n gwneud cam, fydd yn derbyn y cam yn ôl. Nid oes ffafriaeth. Mae'n gweld y cam. Os oes rhywbeth drwg yn digwydd i chi gaethweision, mae e'n gweld, ac mae e'n cofnodi. Ac fe fydd e'n gwneud rhywbeth. Fe fydd e'n dial ar y peth. Fe fydd e'n cosbi. Mae e'n gyfiawn. Yn siŵr fod llawer o'r gaethweision hyn yn derbyn cam. Cael ei cam drin. Yn dioddef. Bywyd, fel wy'n dweud, yn anodd iddyn nhw. Mae Duw yn gweld mewn Paul. A bydd Duw yn gwneud cyfiawnder. A chi. A bydd Duw yn gwneud
Ond, hefyd, os ych chi'n gwneud cam, os ych chi ddim yn neud eich gwaith chi yn dda, os ych chi'n camdrin eich sefyllfa, a ddim yn ei fyddhau i'ch meistr fel dylech chi, byddech chi'n cael yr hyn i'ch chi'n heiddi hefyd. Does dim ffafriaeth. Yr un sydd yn gwneud cam, bydd yn derbyn y cam yn ôl. I'r meistri hefyd, yr un peth. Mae Paul yn dweud, os ych chi'n gwneud cam i'ch gaethweision chi, mae'ch meistr yn y nefoedd yn gweld, ac fe fydd e'n dial i chi hefyd. Mae'n rybydd fan hyn yn dos i bawb. Dyn ni ddim yn clywed lot o hyn, y dyddiau yma, dyn ni. Dyn ni ddim yn hoffi clywed am hyn. We don't like to hear. We don't hear much about this. That God avenges. That God will repay. But the Bible teaches clearly that God will avenge any injustice. Mae Paul yn dweud mewn man arall ydw i ni byd o dial. Mae demtasiwn o hyd yn oes e. Mae cymaint o gamau yn digwydd yn y byd. Mae cymaint o bethau sydd yn anghyfiawn. Falle eich chi'n dioddau, falle chi'n dioddau yn y gwaith. Ac eich chi'n meddwl, diwn ddim yn iawn. A mae neges Paul yn dod i ni. Pidwch â dial. Gadewch y dial i Dduw. Mae fi piau dial. Mae fi a dalaf yn ôl. We are not to avenge, we are to leave it to God. I will avenge. Drydydd wedyn o fewn y pwynt yma, sut feistr yw e. Mae e'n feistr sydd yn gweld, mae e'n feistr sydd yn dial. Mae e'n feistr hefyd sydd yn gwobrwyo. Gwobrwyo. He is a master who rewards, a hynny'n hael. He's a gracious master. Gwrandewch ar y geiriau hyn. Adnod 24 eto. Gwyddoch, mae oddi wrth yr arglwydd, y byddwch yn derbyn yr etifeddiaeth yn wobor. Dyw meistri ddim yn rhoi pethau i gaethweision. Dyw meistri ddim yn gwobrwyo. Yn sicr, dyw meistri ddim yn rhoi etifeddiaeth i gaethweision. Earthly masters don't give an inheritance to their slaves, but this master, he gives us an inheritance. Cyflog pechod yw marwolaeth i ddyfynnu'r adnod unwaith eto. The wages of sin is death. Eithir dawn yw bywyd tragwyddo. The gift of God is eternal life. Cofio geiriau Pedr ynglyn â fod Duw wedi ein galw ni etifeddiaeth anllygredig a di-halogedig a di-diflanedig yng nghadw yn y nefoedd i chi. Chi gaethweision yng Colosiaid. Mae'n gwybod mae bywyd yn anodd. Ond cofiwch mae gyda chi feistr a rhyw ddydd mae e'n mynd i roi etifeddiaeth i chi. Mae'n mynd i baratoi lle i chi. Am fod yn dda? Na. Am fod yn llwyddiannus? Na. Iesu Grist yn dysgu ni yn un o'i ddamhegion i ni ddweud mae gweision anfuddiol i ni. We are unprofitable servants. Jesus doesn't give to us because we are good, because we are successful. We are unprofitable servants. He gives because he is gracious. Mae e'n rason, na'r unig reswm. Mae wedi prynu etifeddiaeth i ni. A brynodd fe gans ni ar y dechrau am etifeddiaeth well na'r ddeiar a'i thrysorau, a'i brau bleserau ynghyd. Dyna ni, cofiwch hynny, bod chi wedi cael etifeddiaeth fel hyn. Does dim meistr fel hwn, ffrindiau. There is no master
like this. This is our privilege to serve this master. Ond i sôn wrthnos diwetha am taith y pererin, fi'n credu.